itampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabalimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw! Sa dinong iti nangalamit iti ta kwintas kasinsin Maria. Napidot ko lang di tadalan kasinsin Willie. Ni kaslaggold Saan ta nga amuan? Upod no agold, duwan no saan? Ang asinong iti akin kuko iti ta kwintas kasinsin. Uray siya. Jakmat amo no asino kasinsin. Anya nga tano... No anya kasinsin Willie. No ilang ko tahin saan? No pud no agold day ta di dakwarta ta. Saan anasaya ati kasta kasinsin Willie? Kasano nga no napatagday to ang kwentas iti akin kuko. Basol na Apay nga may adi na idulin anasaya Saan anasaya ati kasta akapanunutam Willie kasinsin? Nalipatam ka din tibilin ni Lolo kadata? No saan mo ako kwa? Saan mo apag-interesan? Kasanong ay amabuan no asino ti akin kukuha iti dayta kwintas apaok. Simple lang alulo. I-post ko iti Facebook ko. Ang mga no Facebook friend ko gayam ti akin kukuha. Ay nawaw, amangan mo no pag-interesan ti daduma. Nagruna, kaslapod no agaw. Saan mat siguro, Lolo? Malas si kanti makaamaw. Isublim taon no asino ti akin kwintas. Un, Lolo, siya kunti makamo. Itay pa yung cellphone ka di talagring. Unak no aglaba ka. Mabiit laang, Carlos Lakay. Ada nga min tinakitak nga impos ni Maria Quintas. Nasarakan na kanukan. Aya? Wen, kita tiladawan ti Quintas. Kaslapod no abalitok sika. Ay. Di mo manan pag-interesan rayta, bakit? Anya kalakit din aya Carlos Lakay. No itad ni Maria tinapidot na akwintas kanya. O di agdan to kwartata. Ay nawaw, tapag-interesan naman ako nakon. Daytoyen ti solusyon itinabayagan a parikot na, Carlos. Parikot talaang ita, no kasano ang maala taday jay akwintas. Di nakman iramraman iti kalukwam sika. Di ka agsao akasta, Carlos. Tano maalak day jay akwintas kat mailakok itinangina. O di mairanod kan tumilaang, iso ang mabaling ka din, di kan aginarte. Nembangag sapa Willie Barok. Nay, isi ka magayam antilagring. Adaman sa ludsodakan ka, Willie. Anya day tante? Sa dino nga'y tinakapidutan ti kasinsin mo iti kwentas nga impose na iti Facebook na. Di taladala nantay. Apaya? Amangan ngamin no ti kwentas ko ang mapukpukaw tinapidot na, Barok. Kasta, ada kwintas mo mapukpukaw, antay? Kasta nga rod, Barok. Gold ti kolor na. No sa anak nga agbidot kat natin nagkoy di kalman. Idi na panak gimatang iti tersena ni Kulasa. Urayan yun Nagpailing amin dinsan ko. Jack sigurado, no niya oras nga gawid, antay. Ay kwa. Teksan naktulaangan no adanti kasinsin mo, Barok. Napatag ngamin unay kanyak de kwentas. At ti sentimental value na. Iso ano mabalin laang kat isubliyon kanya. Sige, antay. Tiksan ka ito, no makaawid ni insan ko. Imay ni antilagring dito balay. Anya nga itimay na imbagat. Ala, nakanumot ti kwintas na. Kwintas? Uy, tayo nga nasara ka makwintas. Nukas na. Iso ti akin kukwa iti dayja a kwintas? Uwin ka no, insan. Ako rin ka. Amangan mo't no gululbud laang ni Nana Lagring. Diyak mo Agsarita kayon to. Narigatan kasinsay.
Naimbag ngagsapa, Maria. Ay nawaw, nasapa ka mat antilagring. Sa dino ngay ti papanam. Imayak, tao may kukumaalaan ti kwentas ko anapidot mo, Maria. Dayjay ka di akwentas, anti? Wan, ala, itad mon kanyak, tapno malpasan ti saritaan. Sakbay nga itad ko kanti. Ibagayo pa'y nga mo na kanyak, no sa dino tinakapukawan nyo iti dayjay akwentas. Jakon malagip no sa dino, Maria iha. Ngam panagkunak, katnatnag idinapanak gimatang iti tersena ni Colasa. Sa dino nga itinagnaan nyo, anti? Sa dino kumapay ngay, di ta kalsada Anya nga rod ti kolor ti kwentas, ken anya ti pendant na. Ay nawaw, nagadula asal sa ludsudam, Maria. Mudtoy ket din tapno pumanaw akon. O sige, ante, last day to yan. Numasong batam ti sa ludsud ko, isublit kan ka day di akwentas. Narigat mo ta, no basta itad kulatakan ka. Ay na, uto-uto matgayam day di ang Maria. Ay nawaw, anya nga iti nakakatkatawa. Makitam day to akwentas, Carlos. Day tamo di kwentas anapidot ni Maria. Wun, inted na kanyak, siyempre. Kasano nga ro na alam dahi ta akwentas? Si kakit di man. Sinong batak laang dagiti sa ludsud na. Naimbag laangan tanatsamba ak amin. Apay akas ta ti reaksyon mo, Carlos. Di ka pa'y agyaman. Taad dati ilako ta. Ay na instant money ko naman. Ay, basol day ta nga raramidam. Kasano no pudno abalitok dayta ket sa pulen ti pudnong akin kukwa? Ay nasaan to na mapasamak dayta, Carlos. Basta siya, agpaili akin ton bigat. Mapan ko ilako ti balitok akwentas. Anya ter aramidam diti paradaan antilagring. Agpaili akwili. Apay ayan. Ay nawaw. Agidan tangarodan nanti. Agpaili akmet. Ay ikwa. Uray umunakan, Willie. Apay nga anti? Kung amin. Ay nalipatak gayam tipitakak. Iso anas kan nga agsubli akpay ije balay. Okay. No, isuti ko naman ti. Umuna nga rodan. Sige lang, Willie. Awan ti parikot iti dayta. Masaya at man ta nagsublikan, Lagreng. Sa anak tuloy ang nagpaili. Tanasabat ko day ja awili ije paradaan. No kasta talagang ilakom day ta kwentas nga oray di mo matkukwa. Mamin ano ay ang ulitakan ka, Carlos. Wan ko naklang aruden idi kalmaan. Di ka mabutang? Anya kumangay ti pagbut nga. Di ka mabutang amang ilako iti di mo kukwa? Ay basta, kayat mo man wan no saan. Ilakok day to akwentas. Ngam saan nga ita na nagpailimot ni Willie akasinsin ni Maria. Narigatan no makita nak ijay ili. Delikado. Maria, nakitak ng tilagrig iji paradaan itay. Ay nawaw, anya kumangay ita no nakita mo, Willie. Agpaili siguro Sa balit agparparik na kanyak insan. Anyat kayat mo asawan, insan. Kasanaw numapan na ilako ti kwintas nga inalanakan ka. Anya ko matibibiyang tayo kat kwentas naman. Panagkunak kat inulbudan na kanyan tilagring, Maria. Ay na, saan man akong kumpurmi ti pampanunutom si ka, Willie? Di ka pa'y maragsakan, ta naisublitan ti kwentas anasaraka. Wen, ngam ti panagkunak kat kambali ti tao nang isubliam. No apay mat ngaming nga intad mo adagos kan kwa na insan. No nagulbod ng tilagring, o di parikot na matanday ta. Tinapatag, saan ta at tinagikwaday jay akwentas. Si kamot ti masabat ko iti dalan, Nana Dolor. Ay nawaw, si kamot gayam lagreng. Kaslad na sapsapulam, anana. Sapsapulat na ro ti kwentas kao. Kwentas? Wan. No kasta. Ni Nana Dolor gayam ti akin kukway ti dayjay a kwentas.
Day, napauli magkamot lagring. Ay, kwa, awan na. Nalagip ko lang ang tilot-lutok ngayon na po'y balay. Ay, kunaklakit din noan niya ti makagapo. O sige na Dolora, agpatuloy akon. Da kayon ti makamo amang sapol iti kwentasyo. Saan kayo ang matulungan? Tadyak mo ti itsura na. Dito'y paraangan ti balay ni Nana Dolor. Mga ano ada na pidot sa kwintas. Maria apaw. Kwintas kunam nana? Wan, natnag namin ti kwintas kaw. Katitalaang anadlaw kaw. Anya nga ti itsura ti kwintas mo, nana? Gold ti kolor na. Kandaya mo ti pendant na. Ha? Lukas da? Kukwam nga ro ti kwentas anasarakak, nana? Ay, wow. Mabalin ka diya makitak ti kwentas anapidot mo, Maria. Iso na lang. Tay nalamutan ni Auntie Lagring, nana. Wan, imay na inala idi na minsan nga aldaw. Inted ko na, tay papilit namat ako kwa na kano. Ay, kastaya balasang ko. No kayat yo, kadwain kayo iti ayanda, taalain tayo ti kwentasyon, nana. Ay, saanan, Maria balasang ko. Apay kumaasaan ngay, Nana Dolor. Nupod-numat ako ko ayo day jay. Saanan, nakasapulan balasang ko. No tinagi ko nila gring day jay akwentas. Okay lang kanya. Siya nabalay ta imitation lang matday jay. Siya napuno abalitok kandaya mo. Anya? Nasabat kumot ni Nana Dolor di tadalan itay. Insan, anya ti imay na imbaga? Sapulin na ti kwentas na mapukpuka, wili ka sinsin. No kasta? Nigayam Nana Dolor ti akin kuko iti dadya kwintas? Wan, iso. Ay nawaw. Nangalalaan mo't dadya nga antilagring iti turid na amang tagik ko iti di namat kukwa? Iso matlang ti ko nakitay. Anyang iti ko na ni Nana Dolor. Alaan na ti kwintas? Ti ko na nakanyak. Uray saanan. Nay, apay ngay? Saanan? Tasaan matlaang ka no apod no abalitok kandaya mo day di akwentas. Imitation lang ka no. No amok lang, saan ako na nagsayang iti oras kan kwarta? Ay, nawaw. Itay-pay, anapudot ti ulom. Bakit? Apay? Kasano, saan mat gayam apod no abalitok dayto akwentas? Agraman ti pendant na. Saan mat gayam apod no at diamond, ay makapasuron ti kastoy. Daitan ti kunkunak. Nakarma ka, di na oras. Di nakatawa na kasta, Carlos. Agnakam kang aminin. Bakit? Di mo kukwa, di mo tagikwain. Kasi makitam dayta napasamakan ka ita. Ay agsardeng kan si ka, Carlos. Ingka isubli dayta kwintas. Itanya kumaga po nga isublik pailaan. Di mo matkukwa. Numabayin ka mang isubli, itid mo kanyak. Tasyak ti mang isubli. Apa nakatugaw ka pala dita, bakit? Unak man no isublim di kwintas. Mabitlaang ata ni praktisak pa'y tibagakin ni Maria, Carlos Lakay. Ay nawaw, masapul aya praktisan bakit? Wun atap no jak malipatan. Salah, sikati makam mo. Tinapatag at may sublim day ta kwintas itipod no ngakin kukwa. Wun, Carlos Lakay, kasta ti aramida. Wala, tamapanak iji bangkag. Agluto kanto, iti pangaldawan tayo Sige lang, Lakay. Agan-anad ka, ha? Apay lang ngay may kadito'y balay, Auntie Lagring. Imayak, takayat ko nga isubli da ito akwentas, Maria.
Saan asyak tipod no nga akin kuko iti dayto a kwentas. Ay nawaw, no saan mo pa'y anaamon asaan apod no abalitok dayta a kwentas? Isublim ka di pa'y antilagring? Ay na, pasensya kan Maria. Sapay la kumata mapakawanak. Dishonest ka antilagring? Amom ka di no asino tipod no nga akin kuko iti dayta a kwentas? Wen, amok. No kasta nga rod, sika ti mang isubli tipod no nga akin kuko. Di ta ka nanti, taado pa'y tinaskan nga aramida. Mabit laang Maria. Apay manan antilagring. Mabainak ang makisarita kini Nana Dolor. Iso ano mabalin, sika kumalatan. Saan ko nga aramidan day tanti? Nasaysaya at matlaang no sika timangtad kini Nana Dolor. Tapno dumawat kamatan iti pamakawan kan kuana. Kapay, Lagring. Ay nawaw, agyam anak Nana Dolor. Anya ti gagaram. Kaya't ko nga isubli dayto a kwentas kada kayo, Nana. Day tama ti mapukpukaw a kwentas kaw, Lagring. Wan, Nana Dolor. Pasensya kayon ano tinagikwak ti kwentas yo. Awan pare kaw ti dayta, Lagring. Agyam anak launay, tanakamiris kan, kat isublimot laang ti kwentas kaw. Agyang manak unay, Nana Dolor. Agyang manak mat tamaawatan na. Adakon, Lagring bakit Nasaya at matnukas na, Carlos Lakay. O ala, pulis ka nga rudan, tamangita sarak matan iti kanenta. Ay, mabit lang bakit? Apay ka di. Kumusta tinapanam? Naisublim ka di, ti kwentas ka ni Maria? Nalpasan Lakay. Ngam saan ani Maria tinangtadak. Nudikat ni Nana Dolor. Ta iso kanumat ti pudno nga akin kuko iti dayja a kwentas. Ay, kat masaya at ano kasta. Inton maminsan, di mon ulitin pa iti naramid mo. Nakababayin day ta. Ay, nawaw. Saan masapol nga ulit-ulitom nga ibagaday ta kanyak, Lakay. Amukon na kita. Palagip laeng. Narigatay. Amangan nung makalipat ka, ulitom tumanan. Ay na, di ka kadimadanagan, Lakay. Nagbalbaliw akon. Ay, nawaw! Ay, Nana Lagring, nasaya at ta nakaamiris kan. Husto tinako na ti asawam. Di mo tagikuan ti saan mo ako kwa. Tasikan tumatlaang ti nakababain iti uli na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nangasawa man ang tikapurukan tayo ani Dindaw. Diyak pala nakaasawa, ay nawaw. Imbag ni Dindo at nagagad. Lalawa ti gardin na. Naggarden na naggarden.
Hindi nakaurnong nangasawan. Ada kumambag pangasawak na makiasawa ko. Agagawa ka Tapno ito makaurnong ka di mga asawa ka ba? Nanang, ikandak man iti pangasawak. Mawapay trabaho. Kasano, no madan kay ti putaw. Asino kay ti magpakan. Apay kaslaan ni malaya ngayon kay wayway ti karuutan. Ay nawaw. Kasla kumamupiyag. Ano mayulugan ke agtuktukay. Sana masapaw la paggatasan kada pakanag. Dayta ka ti paglaigam. Panglakaan. Kayat mo nga raw. Amanok ti pagbalinam. Tapno agtuktuk mo ti anak mau. Jakmat kayat No kawitan na. Di pa ipalot dakton. Oh, malagayam. Apay nga raw nga paalam ti piyak. Ay nawaw. Kanayon na kansa mga umay sirpatan ni Duro nga anak ni Berta. Wen tatang, ngamjak kaya tadamat sadsadot na. Narigat no agtinag kagpaisaw iti may sa asado. Wen tatang, adang agpaiso itsura na, ngam sa anak mo't ngagbiag iti taar na, ay nawaw. Puno day ta. Kita tay tao akabalan nakabiagain, kaya nagiti agbalay nga nakyaw. Ay no day Duro, ay awan lamaw. Bayan nyo tatang. Tauray lakayan, basta damabalin na. Sungbata ko. Ay nawaw. Kasanaw, no kas-asawa yo ko matay adagaws. Saan ko ang basulan tatang? No makaas-asawa lakit di pagustuhan. Ay nawaw. Ay, di ka man anak ko. Ibagadan ton arupat kwarta ka no kasjay. Agsaw lang nagiti umapal tatang. Ngam no siya, aramatag ti utak ko. Iti asidag ti balay mi. Adda ngamin nakita nga agkubkubo ala kaya na pan iti balayo. Apong mo? Saan man? Jak amo ano apay nga may balay mi day ja alakay. Ay nawaw. Amangan no sa nga ili ni tatang mo. Amo ngam ni matmanang ko ti sapsapulan na no kasjay nga umay. Apay asapulan na ni manang mo. Amok pa yan. Yung kadamagan ni jala kay ano apay. Inakdamagan. Ngam ibagak kasi katimang damdamag. Ala, apay nga ibaga masyak na ikat saan man. Inakdamagan. Agawid akon. Nagapuam si Katotoy. Nagapuak iti balay da tintin, nanang. Apay anapan kay Jay. Adda ngamin nakita nga kubkubo ala kay anapan ijay. Katapay kumano adda. Amam mom ka di kung kunam alakay. Saan? Nagsilap ti relo na. Ada pa'y nagsilap akwintas kan nagsilap asingsing na. Ay, no sa anak nga agkamalay. Ti balik bayan na pensyonadaw. Ay, kalbo ka day. Dakam mo ata nakakalugong ngamin. Ay, isulakit day. Abangan no, sirpatan na ni Daisy. Ay, nawaw. Nangikuti saritaan nyo ko ni Totoy, nanang. Anya saritaan, bay. Agap, apay nga dakas na tayo tsuram ngay. Tasla di ka makaid na. Day jala kay. Sirpatan nan samot tan, ti sirpatan. Lakayan lakarudan. Ay, uray laklakayan, dumakaas-asawa. Malapdam ayakit no ada kwarta na pag-asawa na. Tidakas, di makaas-asawa, ngawang kwarta na, di ay tibaday. Ay, unang laklakayan mo toy. Kaya't nga ta ni Daisy day jay lakay. Apay kumadi na kayat ngay. No agnam ay mag-itisidong na. No si kangay, agnam ay ka na itisidong mo. Ay nawaw. Nanang, agpaarim kayo man ki di day jay lakay. Tapno, datayo ti mairanod iti pensyon na. Di ka man. Sa anak mo tamakas asawa. Urayan Tapno di na arman ni Daisy. Nagsadsadong ka dita suli duraw. Makaas-asawa ka ka din. Amuyo lang arudan. Damagan nyo pailaan. Salbag ka kide. Kasano ang makaas-asawa ka dagop ka tisadot. Sino mga itimayat kinta no kastap. Anya ti inaramid ni tatang kada kayaw, tana ay ayaw na kayaw. Kapay damagan na anya tinaramid na.
Iso kumamot ti aramidak nanang. Maramid mo nga ta, tinaramid na. Ha? Kanayon nak ini asagutan ka nagitibula na. Kas kumaiti sabong te katunay, sabong te karabasa, sabong ti bungon, kanda dumapay asabong nga masida. Ha? Maramid mo nga ron, kaawampay mauray may sa amulam. Ay nawaw. Sinalbak tayo siya lakay. Kanayon mo tan iti balay da desay. Anya ka diti aramitam dito dalang nga turong iti balay mi Manong. Tintin. Agar-aram ka di balik bayan alakay ka ni Manang Mau? Ay, amo Manong. Inkadamagan ka na kwata Kayat ka din ni Manang mo da siya alakay? Inkadamagan kan kwa na Manong. Jak amo ta jak madamdamagan. Ay, apay nga interesado ka Manong. Nagdapwam si Kaduraw, nakarupangit kamay. Masurunak iti da siya alakay. Inton kon, malitak kon. Ay, di ka man nagar-aramid. Anya kumatiga po alitak kamay. Jak magustuhan ti kanayon nang ipapan iti balay da desay. Anya kumatikar ba nga mamangi pare. Saan mo ba't nga asawa ni Daisy? Asawa akto ay nawaw. Sa ulaan, ti makaas-asawa day ta ibagbagam. Inaram mo ka din, kan sinugbatan na ka din. Armag taw, ken asawa akto nanang. Kaano kay day ta ato? Intun lumag to, tiba daw? Umayak man ading desay. Apay ka di Manong, anyat ibagam? Pao naganak petap na makapagsarita ta. Makapagsarita tamat nga uray at data itibang salti balay mi Manong. Mabalin ka di nga ibagak dito yun ti panagayat ka. Ay nawaw. Anya? Panagayat ko na? Ay nawaw? Ada ka di madi nga ibagak ading ka. Mas dawak lang amin itimbagam a panagayat Manong. Agayatak ngamin unay ken ka ading ka. Tingamin parikot ita kat adamat na nangyawatak iti puso. Anya, nay, kasanuan na pasamak da ita. Dise. Dandani kamin agkalay sa akin ni balikbayan. Sinong batam samutan nila kay pensyonadaw? Praktikal tayo lang, tatang. Kaya't kumata makalungaw tayo. Apay, ada panagayat mo, iti pensyonadaw. Masursurok to nga ayatan, tatang. Imbag ni pensyonado, tamay na ti masapul ko. Sa bagay, ang naragsakan to nga ta iti sidong na. Ha? Anya ti kaya ti asawan, tatang. Ang mga di kaya kaalaan into nagdenda kayaon. Nasaan kami nagkasungan? Diagsina kami ti pagyanan. Anya! Oh, apay akas tamanan tayo tsuram. Nalpay dagita abagam kan. Kuso-kuso tabuok mo kan. Langam tinapukawan. Sinalbag da alakay. Dinadaal na tiragsak ka. Maasawa ko man ni Disay. Isuki din ti mga asawa iti kayat kong asawahay. Awan ti mabalin mo, no di nakakayat ni Disay. Unak ngamin na da kayo ti agpaaram iti da alakay. Apay mabalin ka di matasak ti mangaram iti lalaki. Langkong. Mabalin mo. Pinikot yun ako man Uray tinulungan kayo pa itap no mapikot yun ti salbag alakay. Ay nawaw. Ay di ka man. Kaputa makaas-asawa ka niramraman na kiti madi ka panunutam. Nangalaam mo ti kastagalan mo. Sika ka di da ita manong duro. Apa yan nagdulpot ka? Ay, nautot una ti puso ka pinataod na ya, Tintin. Kasano ko mangagsakit ti puso gapukin ayat? Di mo taubing ka pa ibagam ka ni manang mo nautot ti marikrik nak ita. Anya ka di da ita nga ibagak ka ni manang
Kastoy. Ibaga kaya't ko nga asamaan. Wan? Ada ka di tangdan ko amang ibaga? Anya ti kaya't mo nga tangdan ka. Uri anya basta ada itin mo. Nangalami di kan ka na ma-chocolate? Ay nawaw? Ay, intad ni Manong Duro, manang. Tapay nga inikkan na ka. Anyat makagapon. Makas-asawa ka nung amin, manang. Anya? Gapot na makas-asawa? Inikkan na ka? Iti chocolate? Makiasawa ka kanukan kwa na, manang. Anya? Ay na, ubing ka lang agpaiso. Mabalin ay basta agasawa ti tao. Katuan kaya't nakangarod nga asawaan ta makas-asawa. Di makiasawa ka. Ay nasi ka nga ubing. Saan mo nga mo ti sasawam? Ay nawaw. Ibaga makayat mo ti mga asawa. Lumapay nga rodakas na ti itsuram. Nay, anya ti itsurak na nang? Kaskala na bagyo. Kikunam, ada ka ti babae amayat ken kay ti kasta nga itsuram. Dayjay tumot alakay. Anya nga tati aramida. Tap nagsanod dayjay alakay aya. San ka nga aramid iti pakadadailam? Uray agsanod no bilang ti pensyonado. Kaya't nakangata ni Disay. Nawan dayjay alakay. Mabalin nga ayatan nak ni Disay. Panagkunam kaya na ka. No iti kasta nga itsura ken galad mo. Awan lat ammo ko na may lawan ken ka. Apay nalaadak launay nanang. Tawan mangayat kanya ka babae. Saan ka nalaad? Ngam tinasirib a babae. Saan basta agmayat makiasawa no namnamaan na saan nga agbyag iti sidong mau. Manong, ada nakita ka balasang iti dalan. Kasla na yawawan. Napintas ka de? Napu daw? Wano nangisay? Napintas. Magmag nang tumalangkyaw. Ay, inakman kita ang bareng magustwak. Basta surutan ti kalsada, Manong. Makitam ton ti bagbagak. Sige man nga rod ading ka. Inak kita ay. Mapay nga nagdardaras ti Manong mo. Napanan ka de. Napanakinita ti bagbagak ang babaya kasla na yaw awan, nanang. Kasano ko mga mayaw awan dito. Ikatsan mo't asyudad. Tumalangkyaw mangamin. Tapay nga yan napan nakalukinita. Tulugan na? Barang magustuhan na kanu, nanang. Ay na, unay katikabsat mo. Nula ka na babae nakita na uray saan na nga ba mo, ibaga na nga sawaan nan. Nanang, nung ngay yawid ng tuti bagbagak na babae. Ay, saan nga aramid day siya aduraw. Amakan lumakayawid iti babae aparikot. Ay nawaw. Day, apayan duraw. Sino day ta babae nga insangpit mo? Anak ano tinagan na nanang. Makidagas ka naw. Papanan na ka no abalay. Apayan ay sarong dito ay nawaw. Nanang, nagpintas. Asawak day ta babae. Basta makakita ka iti babae, ibagam nga asawaam. Kunam nga tinagan na. Damagagtuman. Ala, ingkay ng kasaw. Ibagayo ang makidagas lata dito'y balay, ha? Alaman nga ron, mapanak iti ayan na. Ay, sinalbag ka duraw. Ha? Apay nanang? Iti dinabag ko tinagan na. Ibaga na kidi na San Fernando La Union ka daw. Anya? Ay nawaw. Kuna na ana. Amangad mo da kurkurang day sa babae duraw. Kaputa makas asawa kan ura sino ditan? Nanang, Manong, umayo kita anti babae. Agsalsalamat din. Nagkatkatawang agmay-maysa. Ay. Inkaibaga ka nang iti opisyalis na tulungan da amang itunton iti pamilya na. Ay, bagkaduraw. Agbagti mga gayam. Ay, nawaw. Naspak. Ay, nawaw! Saan agaputan na pintas, Manong Duro, kat asawa amon? Di pa nakiasawa kat saan abarang-barang.
Amuan, wino kilatisan tayo pa'y kung mga umuna, tapno awan to ti pagbabawian tayo iti udi na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ala, apay kasta tingir si lolo. Nagalas akitaan. Ay nawaw! Anay, nagsakit kityan ko. Ay nawaw. Ay na. Dahil nga ta kinadakkel na ti pagngir-ngir siya niyo lolo. Ay, sana pare ko ti kinadakkel na. Di sakit na ti makagabo. Ala, apay nga minasana ni lola ti nagsikog ngay. Nakayumat din lolo. Ay, sasawam. Sikog aya. San Mike? Ni Manang Marta karo, bakit dakkel ti tiyan na? Masikog ka no? Ti masikog. Ubing ti karga ti tiyan na, apok. Anya ngay mat ti karga ti tiyan yo lolo, ta nagdakkel mat. Kitam ka di dayta naka-plastic di ta paladpad. Apay daytoy naka-plastic, lolo? Ay, isuman ti padasa ka pang sapsapaw, barang makaginawa ka pa. Nanyawa mau. Pakipurwa mau. Sige, lolo. Ibarsak ko di tayan niyo. Daytay. Anay ko. Apay nga ibarsak mo ngay. Natamaan la ka nga ron tagsak-sakit at siyang ko. Anay. Kunayo mat ngamin ngay purwa ko, lolo. Si pawag ko magam imbarsak mo mutin na dagaws. Sabi pinigsaam. Di yung mat nga nilimbaga nga inayada. Mikalay jayain. Saan kami lagaro na makatulong. Salbag. Apay nakaida ka dita nagadu at trabaho ay nawaw. Subang peda tao ang naglaban, nakailad ka mo ditan. Nasakit nga ron ti tiyan ko. Manad, pasaray laki kun agsakit na tiyan mo. Kang tumat akaan. Kita man ta itsuram. Dandani di mo maitaray ta tiyan mo, iti kinadakil na. Apay aya pagparparikutam ti kinadakil ti tiyan ko. Diyak to pa'y agparikaut. Ay nawaw. Apay ako na masaan kang agparikaut. Kaibagam to pa'y nasakit. Saan ka di aparikot day ta pa nagsakit na? Ay nawaw! Saan ka di pa yan naikati sakit na tiyan niyo, lolo? Kas laki maraw, hindi nakitak ni lulam. Sumanaw nga men. Apay, kaputa nagsaw ni lola, kumaron ti sakit na? Kahit apay nga raw nakasta, irupam Kunang amin itay ni lola, akimaro ka no ti sakit yo asad sa dutis, lolo. Anya manin asad sa dutis? Da kayo nga rod, lolo, sad sa dutis kayo ka no. Imbis a Mr. Sam, saan mat a Mr. Sad sa dutis? Kumaro ti sakit ti tiyan kao. Anay. Anya, nakadipayaban ka ni nene dyan mangilot? Salbag! Apay kumamangilot. Apay aganak.
Barang no mailot na ako, makaginawa ka. Ay, mayat nga tatiilot, aya. Ay, padasam laang Amom ngay no matumpungan na mayat. Ay, ka mga rod paayabaan. Paayabam iti apo ko ta. Ay na nagpalwang man sa mamadjang ubingay. Lolo, apay ako na ni Lola nga inakano ayaban ti mangilot. Aganak kayo ka din? Aganak mo asasawam? Nakita nga mi na naggapo ti mangilot, iti balay ti masikog, tanaganak kano. Napan na kano inilot, iso anaganakin, Lolo. Ay, agure ka man. Kasuno ko maamangilot ti masapul ko kit sa anak mo amasikog. Ay, amukon, Lolo. Ija ospital lang ti papanam. Adda nurse ija napipintas. Ha? Nurse ko na. Well, Lolo, napipintas ti makitkitak anakabado iti puraw a nurse. Saan ka diya dagijay ti mangilot iti tiyan nyo? Mayat sa akin ngagpaiso timbaga to apukaw. Ay, mapadasang mo lang ti mailaw. Kit nurse pa ti mangilaw. Ikay baga ka ni Lula, mamapan kami di ospital. Ta nasakit una yung ti tiyang kawa po. Ha? Napalit ka di, Lolo? Ay, diya kambaw. Magano napan ka nagiti karoba. Nagadumati ka kadwa na, Lolo. Asino ay kadakwada ti una apagdamagan. Ay, kumpormin ano sino ti kaya mo apagdamagan. Adayan. Ay, agdamag kami tayo no nakita na ni Lola. Darasam, adayan. Sige nga rod, Lolo. Kuna nga min ni Lola, asan kayo ano akaan tapno saan nagsakit ti tiyan niyo. Ibagak ana sakit laon ay ti tiyan ka. Tapno si kasunak man tinapintas anes. Mapadas akong ti ilot ti nurse. Naimbag ta nasabat kayo dito'y dalan, Lola. En kayo kano iti ospital ko na ni Lolo. Yapay kano manan. Simbigay ka di manan, di sakit ti tiyan na ay nawaw. Isumati ko na, Lola. Ipan mo kano iti ospital, Lola. Ay, yapay kayo di kasta. Ay, sagkay bagak namin sana paglalauhan ti kang kanan na. Ay, mangmangan namin itay, Lola. Anya ka di manan ti kang kanan na. Nakitak mat nga at abukado. Sabakan kamote ijalamisan, Lola. Amo ano kinan namin dagi jay. Ay, nadagop ngamin ti kinarawan ni Lolo. Ay, kasanaon. Mapanta ka din sa ospital. Ay, nawaw. Anay, nagsakit. Agrubot ka nga rudan ta mapantan. Nakbit ang digos. Ay, pangagdigos ka. Kahit saan mo't asikat ang pa-doktor. Ay, sakmat. Apay, tila, agpakita iti doktor ti agdigos. Apay, kaslakan ka, saan agdigos? Ay, nawaw. Darasam nga raw. Anay, nagpayag kan tumanin agdigos. Do di ka makauray, di umunakan. Anya? Ay, nawaw. Umuna ti pasyente, maudi ti para bantay. Ay, nawaw! Apay nga wanda tatanggan nang napananda? Impanda ni Lolo iti ospital, tanasakit ka no ti tiyan ni Lolo, tatang. Napanda ka din? Wan tatang. Awan da mga rudan, di napandan. Apay, nabayagan napandan? Wan tatang, sumurot kayo ka, Dijay? Apay, imbagada sumuro ta kanakaw? Saan mo, tatang? Ibaga ka na sakit laon iti tiyan ka. Tapno siya mo nag-asikaswanda. Mala, ang tugaw ka pa'y di takin na ano nakapila. Anay, tulungan takta na sakit laon na yan. Anay! Apay ka di tata? Ano din nasakit ka da kayo? Nurse, iti tiyan ka. Anay, nagsakit. Anay. Aguray lang tata, nakmangala iti wheelchair. Naipan kayo iti emergency room. One nurse. Nagpintas kat anas na jayan.
Oh. Apay, sa balik kirugit mo ang nakakita iti nurse. Apay, sa balik ako ng bait ay nawaw. Day, aday tanti nurse ang mangidurduron iti wheelchair. Oh, dito'y kayo nagtugaw, tata. Taypan kayo iti doktor. Ay, agyaman nak, nurse. Ay, nurse. Apay, kasto na ito asilid. Nagilit ka na tawan na. Nakaditi aramidin ta dito'y silid ada ito, nurse. Saan asilid da ito'y tata? Elevator. Nangato nga minti pangipanaktada kayo. Elevator? Ay, just kay. Elevator gayam. Ay, nagpintas ka na ito, nurse. Ay, nawaw. Naglukat mo tintirwangan. Sige. Idoron ko man ang wheelchair yo. Taipan kayo iti kama yo, tata. Kastayan, nurse. Bantayan na ka di dyan, nurse. Ti bantay yo, ati mang bantay kada kayo. No adda masapul yo, umayak to, tata. O sige, panawan kayo pa. Tadapay pasyente pa na. Ay, dito'y gayam tinangipanandakin ka. Himbag na nasa pulak mo lang. Ay, naglugan ka kadimot iti elevator ang nagpangataw. Ay, para pasyente lang iti elevator. Nagnak, ini agdan di mayak dito'y. Na, imbag man ta nasurutam tinagnaam ay nawaw. No, saan nga mau? Di agdamag. Aguray ka man. Kung naman nasakitikan mo, apay nga rin nakaslalimpiw ka mo tita. Ay, kwa madamdama ka. Kwa, sumigi man ang tisakit na. Kumaro ka, no maminsan. Ay, di mo gamin maligan ta ugali mapaglalaw kumti ka nam. No saan pa'y anasakit ti tiyan mo. Agawin akpay nga raw. Agsubliak man ang nintun makaludo ak. Ay, wen, si Kalata. Pimanawan ni Maria. Agsublinto ka na. Umay kumaginas di tawi ay nawaw. Kumusta kayo, tata? Nasakit ka, di pa ito tiyan nyo? Ay, wanas. Ay, mabalin ka di nga ilutan niya. Barang may kati sakit na. Sige. Imbaga nga ti doktor nga obserbaran tayo pa'y. No, apay nga agsakit ti tiyan nyo. Anya nga ti kinkinan nyo, sakpay ang nagsakit, tata. Kwa, naluom papaya. Idikwan avocado, idikwan saba, idikwan ke manay. Isumat lagay ang magsakit ti tiyan niyo, tapaglalaw ka niyo, ti kanan niyo. Kwa, sagabasi lang manas. Saan ka di anasaya at kano iti salon at dagi di amakan? Tagduduma ba't aprotas? Nasaya at nulakit di ta surutan ti husto a panangan, tata. Sana pagigiddanan. Diyak magpinagigidan, nurse. Pinagsasarunok. Ay, nawaw. Mabalin asan nyo pinagigiddan ang inalngal? Ngam, insarunuyo matadagos. Iso ang naglalaokdan iti unag tityan nyo. Kasya now, imay ka din si Dr. Mau. Saan pa'y? Adayin sang mo amakan. Makan manan. Ang sakit lang aro din ti tiyan mo. Makan manan ti sapulam. Magando kumaro nga awang karga na. Ay, nakaginawa si ka. Hindi inaprosan tiners ti tiyan ka. Ang sakit ka diya talaga. Uno pambaritis mo lang. Sasawa mo pambaritis. Agawid ka man langay. Tapno umay nurse ka ilutan naman ay. Ay, dawaw. Salbag ka. Tungkol tinambor ko lang aro ti tiyan mo. Ay, dawaw. Agawid ka kidin. Imbag pa'y nurse ta si kaswin na. Ay, ba man ka nurse? Anay, agsakit man ay, anay. Ito nagsublay. Nakita ka na pa niya sa bali ang silid. Anay, agsikal matichan ko agpaison. Anay! Saan ito nagtiritir at ang mga nukumaro lakad ka raw? Agsikal na talagang tulungan. Uray ilutom lang. Ano saan? Yung kaya pa nurse. Ay, adan sa mga rumor ngangin. Ay, parang makaginawa man.
Una yan. Pira nagbangsit. Ay, umayad din eh. Sus. Oh, apa yan? Ano dyan na bang city ti sila diyo po? Nagkaro. Ay, pasensya na. Hindi nagsikal ti ka na. Damarimor nga agin. Sapay pasuro na. Ay, nawaw. Ay, apang ipagamay. Kababain. Muray saan ko nga iba ka sa naangot nan. Saan yung kadiya ka ba ilang timapan iti CR, tata? Ipaalay yung kumati arinola. Tapno saan anabasa ti ap-apyo. Kunak ngamin no angin lang. Adama basit kakuyog nan. Kabailan yun sama timapan iti banyo, tata. Kayo agdigos ka nagsukat kayo. Iso nga agsakit ka nagkontra ti tiyan nyo ta aglalaok ti kinan nyo. Ha? Wala, ito naman minsan saan yun na paglalaok kan ti kanan nyo, tata. O, kasalon, tata? Bayat ka din ti marikrik na yun? Nakaginawa akmat iti interview nga agas, Nes. Medyo kimap sutak. No nakaginawa kayo, na? Mabalin yung ti agawid. Taidya balay yung ay tuloy yung ti agagas. Kastaya. Sabay kaya't ko akaduan tayo ti Anas. Nga magawid na magkanon. O sige, tata. Mapanak pa iti sa bali ang pasyente. Ay, natinag! Anya tinatinag ako nam. Tapidutek, nurse. Ay, saan ko ako tinatinag, tata? Muma ni Nana Maria tinatinag. Isu ti pidutan niyo. O sige, tata. Mapanakon. Ha? Hinalbag kalaklakayan. Kasla agkakapsot ka, hindi baga tiners nga gawid kan. Hindi baga na nga danatinag. Si Marta ka adagaws. Pinutim nga di mo maksa gawid tan. Ay, nawaw! Day takot ngamin, Tata Pedro. Pambaritis ka. Nabuking ka lang arod, gapo iti day tanga mo ma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mangda dry aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sino tinangala iti lighter ko ditoy? Ay, nawaw. Awan matinapnapan ditayan niyo, tatang. Ang mga nadalaang matdita. Bawan. Sa pulo kaya nada. Agpatulong kayo ka ni Boyet amang sapol. Apa kibibiyangan nyo ay ati gamit kaw? Saan mi api nakibiyangan, tatang? Ay, nawaw. Ay, sika bakbakatan. Inalam di lighter kaw? Anya ngay day ta lip-lipitam. Ha? Ingkabil mo siguro Isu nga mong dayan na. Ay, nawaw. Kasano kumasak tinang ikabil, adi mo na puutan. Amupay ken ka? Unay kalakit dinalakay aya. Agkabaw ka talaga. Sikat ang kabaw. Di mo ipasa kanyak ti kababalin mo. Ay, napakawan na ba po? Tadi na amot isasawan na. Apay kasta ti ang kararag. Ay, nawaw.
ka man nanawaan dagiti dua. Makarengreng da ket makaturturo ka. Kas dalawbeng. Ay napasensyaam ka di idan lakay. Amumat agkabawan ni tatang. Ay makapasuron. No da nalipatan da. Agpinabasol dan. Sikat yad danagam na. Sika kumati agpasensya. Saan mo kuman apatulan ti agkabaw? Makaan anos iti kasta at tao. Uray kaskasano amak paylaang ida. Indak man lang maturog iji sirok ti salamagi. Makapasuron. Imbag ijay tawan na ariwawa. Ken nalamis ti puloy ti angin. Punakman na ijay sirok ti salamagi ti pagturogam. Hindi nagtudaw. Daras mo nga imuna giti balay ka. Ay nawaw. Ay na, nujak lang makapagtepel. Ada nga tabadiswakaon. Naglawa mo dahil pa dahil. Didiswam. Awam mo mangipare. Didak man kasasaw tatang. Awan kasaskan ti bagbagayaw. Sikat awan kasaskan na. Balay ko na ito. Imay ka lang nakibalbalay. Mangin insulto kayon sa tatang. Amok pa yan no maka-insulto timbaga. Tiamaw kitawan anak ko kaskan ka. Ni mo lang di na tiamok anak ka. Sino kaya? Pagkabawan nyo pa yan, asyak ti asawa ni Dina? Ay kasta! Dakabong ang dagayam nagalas nga asawa ni Dina. Ay nagloko na Dina. Tanang isang put iti nagalas a tao. Apay nagpupudot ka lakay? Makaan anos iti ugali day talakay. Saan kumamatakas ta ti panagsasaum iti amak Uray kaskasano, sanikwa na ti pagbibiyagan tayo. Wanangam siyang matian adong agtrabaho? Wanangam day ta ti rumbang, tas ika nga rin tinapigpigsa. Nakapsot dan, saan da na makatrabaho? Di na kumama-insultuin. Ay nawaw. Saan ka di nga itala ang agkabaw akastada? Pasensyam kumaidan. Apay ka di akaguro ni tatang ni Lulo, nanang. Tsaka mo ka ni tatang mo, anak. Di mo tultuladan Saan aga po tagkabaw ni Lolom kat saan mo narespetuan? Saan mo? Imbaga ni Maestrami ang madikan nga irurumunti na taengan. Husto ka, anak. Dagiti na taenganan kat masapul damat ti panangasikaso tayo akapamilyada. Kaasimot no baybay antay da. Awan gaway dan. Agyaman anak, ta saan ka akas ka ni tatang mo? Apay di tayo pa'y lamangan? Nalipatam ka din akalkalpas tayo anangan. Sikala siguro tinangan. Mabisinak pa'y. Kalkalpas tayo anangan. Ay, sana kanangan. Ingkay ka agaw ta mabisinak. Ay nawaw. Ita ka rin iti kusina. Sumaruno ka kanyak tayo nakagaw. Ay nawaw. Day papanam. Agsarsarita tapay lang. Tinalikodan na kaon. Saan ka di nga ibagap ngay nakagaw? Bayampay tagaw-gaw. Agsarita tapay. Ay nawaw. Nalipata mo. Di ko na ngay nakagaw. Asino tinangan diti kusina? Agkaiwaratin na po'y dito lamisaan. Amang ano ni tatang. Bayam di tatadalusak. Ay na, di naman nga tan-am mo tinararamid na. Makapasuron ti ramid da. Makauma. Saan ba't asik at ipangipadalusak? Ay, bagbaga man. Tapno di da, mamirwisyo ti tao. Uray bagbaga malipatan damat laeng. Anos laeng, no kastan ti edad tinataengan. Makauma. Kastalatan. Anusak ti ugalim lakay. Isu nga anusam ti ugali ni tatang ko. Manusan niyo ti ugali ni tatang iyo. Talaga kasta ti agkabaw. Managlilipat akas laubing. Nakaroon mo ngaminan, nanang. Tumtang ti panawin nakasta kan tumat. Saan? Awan puliming agkabaw? Ay, di tay amo, ti paspasamak.
Uray awan puli tayo, no talaga gasat mo tiyag kabaw. Sana maliklikan. Aha, adayo kanyak day ta. Panagkunakit, agpampambarda. Saan ka gagsawi ti kasta? Di naman nagayatan, di man nagbalin nagagabaw ka. Apay no iji silid yaw, ti pagturugan yaw no aldaw. Apay ko mga parit mau, maturog akit ibukod ko abalay, Nagalas akita na nakauldag kayo ti sopa. Salas pa yung mga raud. Supak mga daytoy. Anya ti problema. Yung ka man iji naggapam, man nakibiyang. Ay na, nasyakla ko mati masurot. Anya ko mati surotin da, aber. Biyagot. Ing kayo ko iji silid yaw. Tapno ka, ti sumublat ti sopa. Gumatang kay ti bukod mo aso pa. Ay nawaw. Ay na, makapasuro na talaga. Pumanaw tayo sa lagay. Tapno, jak makit-kita na talakay. Anya ka di ti problema ay alakay. Apay nga may napagproblema am ti panagkabaw da. May insulto ako, ti pa nagsasauna. Saan dapat nga agtagtagarino? Saan asika ti umunalakay? Na, tayo suda pa iti ayunam. Iso tinatang ko. Iso tinang bibiyag kanyak manipod ubingak. Aging gana nga da asawak. Imala ka iti amam, nasakit ti pa nagsasauna. Awan mo't ka timang mangag mo asao. No saan asika timang rugi? Saan ka di? Siyak manunti kang malay. Ay nawaw. Ay, tawag abangayam laang ida. Taditan ang muti bagbagada. Kastala talaga ti agkabaw lakay. Makapasuraw. Makarengreng. Ay, nabanuga ka nagarado. Ay, makadisturbaw. Maturog ka lang ay. Kakalbitan kaya. No kayat mo di si kamit kanta. Ay na, matayak san no kasto iti kabalay ka. Matay kan? Panakita kat si katay ko na masamang damo. Mahirap mamatay. Saan ka pa matay? Di maga kayong taon, jak pa agkabaw. Nga ta. Mga no si kapay ti umununa. Aglumbata ama panitigay. Kat umuna ka. Makita man no sino tinaparparta ka tumaray ka data. Ay, sinalbag. Tilalablabi din yaw. Sikati saan nagamo tilablabi din na. Awang panunot mao. Ay na, makapasuron. Pumanawak man langan. Saan ka kagsubsublay? Wag! Ingkay tinaggapwam. Makapasuron ti asawam di na. Di na natuto. Ay. Anya ka di saan nyo nagkinawatan tatang. Damagamitin na jalaan. Apay nangalalami jay. Sang-sangput mo to mga kamay. Ay nawaw. Ni Alex dayjay tatang. Ti asawak. Mikay sublay ti akin anak. Jak kayat dayjay. Nagungay. Awan babay na. Mala. Uston tatang. Kaya ginanan iti Seledyo. Ay, may mayat bay. Dagiti kabalay. Napananda nga ta. Ne, dahiti mo't alakay ti adda iti arubayan. Aguray ka man talilawag. Tang, kayo tiyo nagpasyar. Sa di daw? Di talang ruwarti naladaan. Umay kayo. Ay, nabayagan siya rim-rimwar. Intaman nga raon. Ala, intayo. Yaw, awan ko man dahiti alakay. Sige, ituloy yung timag na. At dabas sit sublyak. Umayak to yung madamdama. Mabayag ka kaday. Ay saan, basta magnakay lang kaday. Surutan nyo lang ti kalsada. Sige. Makita man ita. No sa di no ti pakasarakan dagan kaalakay. Ay, naggapuam ka day. Itay sumagpo itagawam mo ito ni tatang iyaw. Ay, kasangsangput ko na nang. Apay ngamin nga imbati yung agmaymay sa. Ay, nawaw. Apay ka dinanang, kasla mariribukan kayo. Saan mo ka diyan nakita ni tatang Bao? Nakaturog kita yung pinanawak na.
nanang. At lagi natang ko. Nakitungtong mat nga minan dyan naglako. Ay nawaw. Ay na! Awa na di tasagyaw! Itayo birukan! Umaikan boyet. Agdamag ta ka na kita karuba. Wala na, intayon. Agpababa ka iti kalsada. Tagpangato akmat. Kasanungin ang lumabas alugan. Isungarod na darasan ta. Alam ti cellphone mo. Umawag ka adagos no makitam ni Lolom. Tapno agawid akmatan. Kastamat ti aramidag no makitag. Sige nga rod nanang. O sige nga rod anak. Hello nanang, ada ka din ni Lulo? Addan anak. Umuna ka ni Jay Balay. Ta ibagam ka ni Lola mga addan. Nakakitaan nyo ngay. Di Jay itong balay ti pangibagaak. Ay, nagbayag na kami na magna. Sige nga rod nanang, umuna akong agawid. Bye! Jadi na ba na sumungan? Ay, impag ta nakita na lang siya mana. Ay na, nanang, apay asimabat kayo pailaang intayon. Ay na, nagap-gapwam ka di alakay. Apay arimwar ka, ay nawaw. Adda nang ipagakanyak, ani Alex kano ti kadwa na itay. Magmagnada kano adwa. Anya, ay, sana ibaga itay adi na amaw. Kasaridak tumaday dyan na Alex. Nupod no ti bagadakin ka? Ay, daita nga Alex, ti papanawan tayo dito'y balay. Anya ti pampanuno tayo manak ka.